Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри 5128 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑнӑ. Паян ку йышра пин ытла ҫын, ҫурри ытла килте е обсерваторта, ыттисем сыватмӑшсенче кӑшӑллӑ вирусран сипленеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫул ҫитменнисем те пур, ҫирӗме яхӑн. Чирлекенсем валли республикӑра 609 койка-вырӑн хатӗрленӗ пулсан, вӗсенчен икҫӗрӗшӗ хальлӗхе пушӑ. Ку хисепсене кӑшӑллӑ вируспа кӗрешессипе тимлекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Районсемпе тишкерсен кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ Етӗрнере пысӑк. 78 ҫын усал вирус ҫаклатнӑ. Ҫакӑ республикӑри вӑтам кӑтартуран та пысӑк. Чирлисенчен 32-шне смартфон урлӑ пӑхса тӑраҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вӗсенчен 26-шӗ йӗркене пӑснӑ, килтен тухса ҫӳренӗ. Чӑваш Енре 200 яхӑн мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухнӑ пулсан, ҫак тапхӑрта Етӗрне районӗнче пӗр ушкӑн ҫеҫ ӗҫленӗ. Административлӑ йӗрке пӑснӑ пирки пӗр протокол та ҫук. Ак ҫырман. 150 ҫынна килте лармалли пирки ӑнлантарнӑ. Вӑрнар, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче мобильлӗ ушкӑнсем пуҫаруллӑрах иккен. Тӗслӗхрен, Куславккара канмалли кунсенче 12 ушкӑн ҫула тухнӑ. Вӗсем 600 яхӑн ҫынна чир хӑрушлӑхӗ пирки ӑнлантарнӑ. Унӑн ҫимӗҫӗ те пур. Районта чирлисен хисепӗ пӗчӗк. Чирлекенсем хӑйсене вирус лекнине пӗлсе тӑрсах урама тухса ҫӳресе ыттисене те ертме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вара чи хӑрушши. Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗччен чирлекенсен йышӗ 586 пулнӑ пулсан, канмалли кунсенче 950 ҫитнӗ. Пӗр эрнере вирус лекнисен хисепӗ 62% ӳснӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев йӗрке пӑсакансемпе ҫирӗпрех пулмаллине каларӗ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен нумай предприяти-организаци ӗҫлеме пуҫласси ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Ҫавна май автобуссем те ҫӳреме пуҫлӗҫ, анчах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ҫеҫ. Водительсен те, ҫула тухакансен те маскӑсемпе пулмалла. Салонра лармалли вырӑнсен ҫуррине ҫеҫ тултармалла. Ҫакна ҫынпа ҫын хушши пысӑк пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр саманта та палӑртса хӑвармалла. Кӑшӑллӑ вируспа нумаййӑн чирлекен Етӗрне тата Тӑвай районӗсене автобуссем ҫӳремӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов.